Nug cov nyeg ua ntej os. Hnub no yog peb xaus pob na, tab sis mas pom pob lom zem kawg. Tus niam hluas zoo nkauj no koj npe hu cas? Xeem Hmoob tsi os? Koj nyob ntawm lub zos no los? Thov nug koj lub npe Facebook thiab yom. Ua tsaug na. Tus tij laug ntawm no ne, es nug koj lub npe thiab hu li cas thiab koj nyob qhov twg? Cov hluas nkauj nyob lub teb chaws Noos Leej no, tham lus saib puas muaj tus haum siab. Es yog li puas muaj tus haum siab na? Kom haum siab yeej muaj lawm tab sis lawv tsis haum siab nrog peb xwb. Es maj mam nrhiav tej uas kuv muaj tus haum siab. Laj laj tos tes nrhiav tsuag tsuag. Ntawm koj lub npe Facebook hu cas? Tub Vuam no. Ua tsaug na. Tus niam hluas no ne, xeem dab tsi? Ua tsaug na. Tus me kwv ntawm no koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj? Nyob Chiang Mai os. Ua tsaug na. Tus tij pem no ne, tus tij los tus kwv? Kuv lub npe hu Tub no, xeem Xyooj os. Nyob twg? Kuv nyob Chiang Mai. Chiang Mai thiab os. Li ua tsaug na. Peb tus niam hluas zoo zoo nkauj ntawm no ne, zoo nkauj luaj li, puas tau muaj hluas nraug na? Muaj. Hluas nraug nyob twg? Ua zoo nkauj luaj li muaj hluas nraug na, peb tus niam hluas no na. Ho peb tus niam hluas tom no ne. Koj npe hu li cas? Xeem dab tsi? Xeem Vaj. Puas tau muaj hluas nraug? Nws tus hluas nraug yog tus no no, zoo nraug kawg. Tus no ne, npe hu li cas? Xeem Xyooj mas yog? Puas tau muaj hluas nraug? Es thaum twg mam muaj? 10 xyoo diam. Ub, 10 xyoo diam mam muaj hluas nraug no, nej cov tsis tau muaj hluas nkauj ces npaj siab tos na, yog li na. Tus me tij na, koj lub npe hu li cas? Hais koj mog. Qhia mog. Es qhia tso mam mus tus sab tod. Kuv mas tsis tso, kuv yuav coj mus tso hauv YouTube na. Ob, nws tsis kam qhia ces tus tij laug tom no koj ni. Kuv los, kuv hu Kab Yeeb no, xeem Yaj, kuv nyob tim Hav Tauj. Puas tau muaj hluas nkauj? Hluas nkauj mas tsis tau muaj thiab os. Li ntawd. Xyoo tshiab no nrhiav tsis tau tus ces. Yog rau siab nrhiav na. Li ntawd. Kuv hu ua Maiv los. Es puas tau maj mus yuav txiv? Ua cas tsis mus yuav txiv? Li ntawd. Ua tsaug na. Koj ne? Nyob zoo os. Kuv yog xeem Hmoob Xyooj os. Npe hu cas? Kuv lub npe hu Maiv xeem Hmoob Xyooj nyob tim Noos Leej. Puas tau muaj hluas nraug? Kuv tsis tau muaj. Es yuav xav tias thaum twg mam muaj hluas nraug na? Tab tom nrhiav mus xwb tej tsis paub na. Yog li rau siab nrhiav na yog na. Ua li ntawd mas. Li na. Tus me tij, Zev thiaj ua me ntsis nyob ntawm koj tus kheej yom? Tab sis kuv yog tus pa. Xeem Xyooj os, nyob txheej lawm? Koj nyob Tsam Maij nyob os? Tsam Maij. Xin koj lub tên Facebook yom? Koj lub tên Facebook hu li cas? Li ua tsaug na. Nyob zoo tus niam hluas. Koj giới thiệu me ntsis ntawm koj tus kheej yom? Kuv lub npe hu Hua xeem Xyooj. Puas tau muaj hluas nraug? Muaj thiab tsis tau thiab. Muaj thiab tsis tau thiab. Zoo nkauj lawm tseem muaj lawm thiab tab ho tsis tau thiab no lawm. Leej twg pab nyiam raug no ntshe tej zaum thiab nws ua nws tus khub los kuv tau. Li kiag. Thov koj lub tên Facebook yom? Tsis zoo luaj li, ua tsaug na. No, hnub no peb xov pob lawm, tab sis mas lom zem kawg. Ua tsaug rau ib co tub hluas tuaj nrog peb pov pob ntawm no. Xyoo no ntsia los kuj lom zem kawg thiab. Lwm xyoo es rov qab tuaj nrog peb pov pob na Hmoob sawv daws na, nej sawv daws.